Yeah, Mrs Anne Bigley. Wel, mae Mrs Anne Bigley wrth I ymbeirniadu yn rhan ddeheuol y prif gylch fan hyn, yn adran y Merlod Cymreig, adran B, ac yn edrych ar ddosbarth i'r ebolion Blwydd ddod. Wedi cerdded o gwmpas, mae'n tynnu nhw mewn nawr I gael golwg fanylach ar yr ebolion yma? Mae wedi dewis. Mae'n neud gwaith digon ffast yma, a ceffil bach y coch ar ochr sgrin, dyna beth sy'n ar y breg ar hyn o bryd, y dywesiad diwetha yw e. Mae'n cadw fynd I roi bopeth yn ei lle, ond ar hyn o bryd, copela Lanark I Mrs Caroline Cox sy'n ar y breg. Eath Braveheart yw I dade, a llangeitho Prima Donna yw'r fam. Sori, mae o'n batrwm bach neis Ebol yn y dea. Mae fe'n batrwm, mae'n batrwm sy'n canol y ddoi rhan o'r adran B. Be sy'n taro fi, mae fe'n batrwm fi'n credu bydde Ann yn lico, ond mae Ann yn berson, wrth gwrs, mae nhw'n produso cyfflen dda iawn. Mae rhaid bod y ceffil yn disgwyl yn barod ar y diwrnod, a fel wedes ti David, mae hwn yn disgwyl yn barod. Mae'r ceffylau ifanc hyn, fel o'n i'n trafod ar bob adran Cymraeg, mae'n waith caled I gael ceffil ifanc I ddisgwyl yn iawn ar y diwrnod. I dda'n eisiau nhw wedi gorffen. Wedi gorffen, ie. A dyma bach o balans. Mae cyffylau heledd fel maen nhw'n tyfu. Mae'r part ôl yn mynd lan, dyma bach, wedi mae'r ysgwydd yn dala lan gyda fe. So mae'r pictiwr yn gallu ddisgwyl, dyma bach yn, lan tu flan, lan tu ôl. Yeah. Mae rhaid bod nhw'n straight ar y cefn I fod yn berffaith mewn ffordd, wrth gwrs yn y fe. Bod nhw wedi ffurfio'n iawn. Ie, a ti'n gallu gweld hwn fan hyn, mae fe fel ford bach yn dweud, mae fe'n syth yn ei gefen. Wrth gwrs, I dad o Eath Braveheart I bod yn march llwyddiannus hefyd. Odi, a mae fe o dan gyfrwy ar hyn o bryd yn gwneud jobyn bach da. Wel, dyma ni wedi gweld rhiban goch fan hyn yn cael ei rhoi yn rhan ddeheuol y prif gylch yn adran y Merlod Cymreig a dosbarth yr ebolion Blwydd ddod. Llon gyfarchiadau gwresog I copela Lanark o eiddo Mrs Cox fanna yn derbyn y rhiban goch. Ac yn batrwm perffaith o adran B yn hyb Robert a David fan hyn. Odi, mae fe'n boni, ti'n gallu gweld ni, mae'r pen yn fyr, mae'r clustyn fach. Ti'n gallu gweld bach o'r an o fe, heledd? Ydw. Ia, mae hwnna'n bwysig yn yr adran un, wrth gwrs. Nesaf, iddo fe, wrth gwrs, yn ail, Thistledown Cadog I Sandy Anderson, Brydfa Thistledown, Mon Pesonwal Party, ag allan o Thistledown Cwm Rhondda. Hwnna'n batrwm bach fwy o seis, ond wrth gwrs eto, un lygad I mae fe'n disgwyl yn boni bach Cymraeg fyd. A trydydd, Janet Mansfield, Jan Pete Touch of Class, Jan Pete Tom Thumb yw'r tad, wedi cael ei allforio i'r Amerig, wy'n deall, a mas o'r fam Jan Pete Baby Sham. Mae hwn yn geffil bach yn drydydd heddi, ond wrth gwrs wedi bod yn cyntaf yn Llambed blwyddyn hyn ac yn Isbengampwr yn Sioe Glanosg. Ac mi oedd y beirniad Anne Bigley yn cyd-gerdded gyda ti, Robert. A dyma ni te llon gyfarchiadau gwresog I copela Lanark o eiddo Mrs Cox yn fyny yn ennill yn yr adran I Ferlod Cymreig a dosbarth yr ebolion Blwydd ddod. Yn cael tipyn o'r hediad fyna o flan y brif eisteddle ac yn llawn heiddi y wobr gynta yna. Bles iawn, y berchenog.